Aijja Nur Kamole cékaiyetolla bóli cóñço dudúr fua asé dé, dudúr fuattú lóti loi dada foijjonto ziín niki eçé mazkáne social media accíl, iín bekkúne video banail. Aijja eggúa ottór manúic Bangladec sorkare dóri félaiye dé, hone video banar? Ó sambadik mambadik, ó, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Morad ze Rohingya bábbain gom asó né? Alhamdulillah, onorár duaye añí Nur Kamal gom así. Aijja bout din fore, bout din fore hoilé 1 bosór fore videor muúntu aiccí diya, náki no? Onorá bicí báinne request goijjó dé asé, Nur Kamal bái, hín baf di félo tuñí, tuáñre buddé gail der, ite fálna gorer, hín sai no faribá, tuñí koumor ham gorát táko, gorib gondáre kessú musáhada loi za do. Hoiyó ki no hoó? Comment boxot, fúnor modde. Kintu no báiyain, añí no goijjúm, añí ar asé gorá féla di félaiyí, bicí báiyaindóre, híndilla zuab ókkol di. Onorá guccá no óiyo, añí hín ducá ar mottó hoitám né, ar mottó beijjoti goittó dé hétolla. Tóile kessú báiyainne en hoitó. Honnán, hóde Nur Kamal, hóde hín gorí gorí solodde eriya. Are afsús, ó báiyain, hín gorí gorí sola no fore añáttin. Aijja 1 bosór foijjonto añí hín no gorí dé, Allaye añáre mari félaiyé né honó? No mare. Zinda así dé, onorár muúntun, aijja zinda táki né onorár muúntun, aijja video sáte aiccí diya. Añáttu hín gorá no fore. Hín kiyólla goijjí dé? Hín goijjí dé sirif añár koum, añár Rohingya bábbain, añár koume hanadde, añár koumor sukór faní zorodde. Aijja añár koumor sukór faní añí keéngorí fusí faijjóm dé, añár koumoré aijja asé hanadde keéngorí basá faijjóm dé, e gorib gondáre añí keéngorí asé dua musáhada gorí loi zai di faijjóm dé. Yián bái ferat asé goittám dé. Arekkán, onorá yián bái filane héçe lombor, videor modde honódin añár lombor diyé né, Bangladecór lombor ditam dé. Añí táki dé India, náki no? Ar India lomboror modde hodún Indiar kut lombor dún usí né aijjó foijjonto ya. Tóile héçe ar hín zeén goríbou gorók goi, ók goi, no ók goi, híyan no aiyér. Onorá de asé ze aijja ekkán cóñço samanno alti falti zoriya hondilla dek só onorá dudúr fua asé dé, social mediar modde dudúr fuattú lóti dada foijjonto. Ere bútore za accíl, tá fottí zone añálla video banaila. Añár nam no hoiyé na. Afsús kiyólla, añár nam, añár foto, video banaile bicí sole. Toi añí uán no saidé, tarforó honikka añí attack no gorí kiyólla, iyattún feda asé, ítara asé, añár foto tole soli faille sorok goi, duwa tinna tiya fa, YouTube or modde USD dollar, 50 tiya, 100 tiya, 200 tiya faile, ítara hono dile soli fare. Añár de goi, añáre dahái dahái ítara soli faijjó dé dekíle, añí kúci, alhamdulillah. Tarforó tarare añí compare, zine niki añálla compare goittó tarare añí wafes, mane ki, aprem, mane tarare hono zuab no di. Ók goi. Tóile aijja yián modde só onorá, aijja zibá niki uggúa añárar leader, añárar uggúa mane ki bout kessú, aijja híbare Bangladec sorkare dóri félaiye dé. Aijja bái híballá kiyólla honikka aij foijjonto social mediar modde abas no tuler. Te híyanor modde añí tuló hén hoi no farira. Híyanor modde añáre añí nize bade buzír dé ki, e híbattún aró bicí famous, bicí kimoti añí. Kiyólla? Añálla bóli fottí uggúa social mediar modde video tulle, aijja híballá kiyólla nize mate ke? Ó báiyain, onorattún demak asé, onorattún akkol asé, onora asé, yián no buzíba dé ki, e Nur Kamal hóde ibá añárar koum, añárar Rohingya bái, híbaye zeddúr goríbo eddúr, honikka no goríbo. Yá buzonot faredde né, aij foijjonto hoçé, hoçé abas dedde. Nur Kamale eén goijjé, eén goijjé, hoto dilla video ókkol banail. Bangladecor social media, social media, sambadik mambadik ziín hoór eriya báiye na, añí nam no hoi, añí azzone cekayet goittó no sai ruza mac kale. Tóile onorattún buzíbar ki accíl, zorurot accíl. Onora zano né, aijja de asé Nur Kamale, yián de asé mane ki gorí gorí kessú bimna foicá sára kessú maincóre musáhada loi dito. Aijja Nur Kamalor híyan bon gorí de asé kessú maincé gorér ki no gorér, gorér dé né onora só. Aijja gorór de híbare ki biccá goijjum añára? Hé, híba héçiyar lombor, híba nizor lombor di, híba nize baze. Aijja der ki no der, yián añárattú hono hóbor nai. Añí ar zone cekayet goittó saidde no ya. Kintu añí accílam de India. Hétolla hoódde mor báiyain bekkúne ere bicí bout zon accíl, añárar asé ekkán cekayet nilai, añárar asé ín bon gorábar lai. Añáttu bon gorá, añáre héen gorí kiyá bon gorá foijjé, añáre hoóite hoóite añí mane ki nizamor modde gúnza fela faittám. Kiyólla? Añáttu ín zoruri no de hétolla. Añáttu te tiya hama no forer, añáre hé de asé íntun añár lombor didde no, añí de asé lombor diyóre hono business kúli de no, zilla niki hon business soler. Tóile hétolla hoódde mor báiyain aijja uán báfidde añí, aijja uggúa ottór uggúa manúic, aijja 10-12 bosór foijjonto zolor modde ekki ekki añárar koumolla hoto dilla goijjé, hé besárolla aij foijjonto hono uggúa social mediar modde Nur Kamalolla zilla niki Nur Kamalor beizzoti hísabe video ókkol banail, endilla aij foijjonto video banai né no bana. Onorar buzá golti ór, honodino nizor koume bálai goríbo de ar oinno zate, oinno decór maincé Añárar koumolla honodine bálagan no sabo, yián tuáñra kiyólla kiba, kiyólla hoó faro né? Ítara sirif faida sabo de. Ítara sirif faida sabo, ítarar laf sabo de. Añárar koume sabo de ki, añárar koum bote hontú zasé uggúa basa faijjum de, hontú zasé uggúa mane ki sahara di faijjum de, yián sabo de. Hár báiyain, lamba ói zargói, mane ki, golti óile maf gorí diba, aijja ruza, montu uggúa fai, duwá fai, hoói no farir. Étalla hoóidde mor báiyain, onora bekkúne ruza raikké de, inora Allah kobul gorok. Ar saiba, aij foijjonto ekkán request gorí de, onorar fuain cúinore dise di faro de kile, onor facóttin dhákottún, endilla gorib ganda fuain táke de kile, tarare dui hol di bile, hono no moriba, tara dirgán kúci ó de kile, onorar amodonire, onorar hamonire borfot gorí dibo ennan, en sóiye. Modot goille mane ki beci beci faida asé. Beci beci onor mane ki guná hata maf óibo, ebong onor bala musibot dur goribo, ebong onor amodonire borfot gori dibo. Étalla onora ze zontu farontu óde modot goro, modot goille endilla gori goriba. Hítarar loi video call gori, hítarattú lombor asé né fusár gori saiyéne, onora modot gán gori faille beca beci meherbani óibo. Endilla en ten hoiyére niki business ókkol hon cúru goijje, inor modde asé onora contact gori, hítara lombor moi hítara tiañ diyar asé, onora kessú no goriba, en ekkán ar request. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.